여기서 사진 하나 더 찍으시죠. Want to have another photo? Yes, of course. 네, 환영합니다. Please have a seat. 아, 여기서 같이 오신 분들이? 한국에는 며칠간 계실 계획인가요? So how many days will you stay in Korea? Until the day after tomorrow. 내일 모레까지 있습니다. So far too short, but we have a good program. So we managed to do quite a lot anyhow, which is very nice. 너무 짧은 기간이지만 저희가 또 많은 프로그램을 준비를 하고 있어서 그 시간 안에 또 많은 것을 보고 느낄 수 있을 것 같습니다. 네, 시간이 짧아 아쉽긴 한데 한국은 지금이 딱 좋은 계절이어서 좋은 방문 되시기 바랍니다. Yes, I know you might feel a bit of pity because it is a short period you're staying here, but as I mentioned, it is a great season to be in Korea at this time. 근데 스웨덴보다 나을지는 잘 모르겠어요. But I'm not sure if it's better than Sweden. Well, it certainly was a beautiful day today. 글쎄요, 오늘 하루만 보더라면은 굉장히 또 아름다운 하루였어서 모르겠습니다. 한국과 스웨덴은 정말로 특별한 관계라고 할 수 있는데 우리 한국 국민들 사이에는 스웨덴이 아주 정겹게 느껴집니다. I believe Korea and Sweden have a very special relationship. The people of Korea have a very good, warm-hearted feelings towards Sweden. 대한민국이 가야 될 복지국가의 전형이기도 하고 특히 저 같은 경우는 아바라고 하는 I understood. 그리고 최근에는 한강 작가 때문에 또 스웨덴과는 아주 각별한 감정을 느끼고 있습니다. So, the Republic of Korea aims to be a welfare state like Sweden is currently. And of course there is the pop group ABBA, which is very famous. And also the Korean novelist Miss Hangang won the Nobel Prize last year. Of course. Well, Ms. President, if you allow me to, well, thank you so much for receiving us. We're very delighted to be here in the Republic of Korea. We've been looking forward to this trip, and it's a trip that is very important to us. And therefore, I'm very happy that I'm here together with my Minister for Foreign Affairs and my Minister of Infrastructure. Well, of course, with my husband, of course, as well. That's very important. But and we see this great potential to further develop our already very good relationship in so many different fields. 네, 대통령께서 이제 시간을 좀 허락해 주신다면은 다시 한번 환대해 주셔서 대단히 감사하다는 말씀 전하고 싶습니다. 저희가 이 방문 같은 경우에는 너무나도 기대해 왔던 중요한 방문이었고 또 이번에는 저희 외교부 장관과 또 국토주택 장관과 함께 올 수 있게 되어서 물론 저희 남편도 함께 동행을 했었고요. 그래서 너무나도 기쁘게 생각을 합니다. 앞으로 양국 간의 관계를 더욱더 발전을 시키고 또 더욱더 강화할 수 있는 좋은 기회라고 생각하고 다방면에서 논의를 할 수 있을 것 같습니다. 네. 많은 영역에서 한국과 스웨덴이 협력 관계를 발전시켜 나가야 되는데 이번에 짧은 기간이긴 하지만 다양한 영역에서 우리 대한민국과 스웨덴이 어떤 협력을 할 수 있을지 많이 발굴해 주시기 바랍니다. Yes, I agree that Korea and Sweden, we must work together to enhance our cooperation in various fields. And although your trip this time is very short,